Nii, FC Flora kaitsja Markus Jürgenson on täna ka väravalööja meil, aga mäng üldpildilt oli selline, et võtame selle 3 punkti ära, aga üldiselt see ilus mäng ei olnud. Eks ta natuke rabe oli siuke, et mängisime küll viisavalt söötu, aga eks alateaduses oli siuke arvamus, et oleme tugevamad ja võtame selle võidu nii või naa ära. Tundus hea, et sinna 3-0 oli nagu enam vähem selline hea mängupilt, sealt edasi hakati nagu otsima võibolla selliseid lahendusi, mis ei olnud kõige loogilisemad ja jäi see 4-5 ära löömata. Jah, et tegime seal paar vahetust ka korraga, et Luigent tuli suht pikalt mängu osalt tagasi ja see natuke rabe oli, aga ei ole hullu, et ta proovis vabandust. Kuule, ma välistan sul tagasi, ma olen intervjuud. Et 4-5 ei õnnestunud lüüa, et lasime natuke seal jala sirgu ja Jõhvi lõi täpselt samasuguse värava meile nagu hooaja avamängus seal Jõhvis on. Et seal oli väike segadus väravahi ja kaitsete vahel. Üldiselt ega see Jõhvi nagu võibolla kõige nõrgem võistkond ei olnud, et arvestades seda, et on tabelis kindlalt viimased, siis kohati olid päris nagu sümptuaatsed. Jah, eks neil ole vist päris palju siin muutunud ka võrreldes hooaja algusega, et neid mängijaid ma muidugi väga palju seda ei tea, treenerit ma ka ei tea, aga jätsid isegi päris positiivse mulje, et 0-3 seisult seal terve vastaste treeneriping seal lergutas ja ei, tublid mängisid ja eks neil oli nii mõnelgi mängijal oli esimest korda legoka neil mäng, et aru saada. Kuidas enda tervis nüüd pärast seda vigastust ja sellest kiiret paranemist on, et oled 100%? Jah, 100% olen valmis ja põlv on korras, valu ei tee, trenni saab teha, mängid saab. Aitäh Kaspar Rõivasepale ja Jürile. See on nüüd sinu jaoks ilmselt Floras esimene aasta, kus meil ei ole euromänge ja ongi tegelikult esimene aasta. Et on see võibolla sell aastal meie jaoks äkki pluss, et teised mängivad siin nagu näha esimestes voorudes ka edukalt, nüüd tuleb mängi veel juurde, meie saame rahulikult keskenduda Premium liigale ja võibolla olla see läbi värskemal. No eks praegu on raske seda öelda, et nüüd kui see periood on läbi, siis ma võin selle kohta kommentaare anda, aga noh, euromänge tahaks ikka mängida, et kui on valida, kas mängime või mängi, siis ikka tahaks mängida, aga loodame, et oleme värskemad ja eks näha saab, mis siin lähima paari kuu jooksul juhtuma hakkab. Viimane küsimus, kuidas sul maailmameistrivõistlustel lemmikutega läinud on, et on veel meeskonnad mängus või on juba välja kukkunud? Minu lemmikud langisid välja, et toimub jalgpalli MM Brasiilias on ja et ootaks Brasiiliat või Argentiinalt siukest samba jalgpalli mängimist, aga mullegi positiivse üllatusena näitas hoopis samba jalgpalli see MM Inglismaa on ja Starrit seal Sterling, et kahjud on natuke vara välja langesid, et samba jalgpall on nüüd selleks aastaks läinud sealt, aga kellele ma nüüd pealdajan on siis Saksamaa, sest ma panin ennustuses Saksamaa võitjaks. Ja kas sõber Andrei Frolov, kes seal seisab ja nägusid, teeb ka midagi jalgpallist ja MM-ist jagab? Argentiina! Tema on siuke glory hunter, et iga kord on tal mingi uus lemmike. Küll tal on Argentiina ja siis on Belgia, et eilegi minu juures vaatasime jalgat ja ma ei saanud aru, kelle poolt on, et lõpuks on võitjate poolt kogu aeg olnud. Aitäh sulle! Palun!